Some 60-year-old man, e don die for that side so for Bangangté after wey e fall for inside hole. Wetin wey e pass, na im wey we go talk for wuna. SDO for Meme Division, Ntu Ndong Chamberlain, yi sef sef, e don comot for outside today for lock business people dem place wey dem don deny for open dem business place for side for Kumba for Meme Division. E don talk, e no sabi who dey disrespect am. Tori for this afternoon too, we go take wuna talk this palava for lawyer dem so, country people dem, inside chapter for lawyer dem, sabi say just now, we never sabi whether the lawyer people dem, dem go sidon for outside workplace or dem go work. But just now, we dey sef na for middle, as we dey talk, after ndongame wey e happen with ngomna and lawyer people dem yesterday, e dey show say lawyer people dem, dem don so so turn up, dem dey wait for see as wey ngomna e go do e own promise before dem go check sense if dem no go enter for courthouse for number 16 to number 20 day inside this very moon. Sabi too say people dem dey wey dem don turn up trong trong for back lawyer dem back. Sabi say dem be don talk say from number 16 to 20 day, dem no go do any work. Na for seka that one wey ndongame e happen yesterday. Tori too for this afternoon, we go take we enter for wetin wey newspaper dem dem talk. We get the Guardian Post, Eden newspaper, the Voice newspaper, and even the Post Weekender wey dem dey outside. Wetin dem too dem get for talk for we, wuna go hear. Plus, even person wey e don lost. Big Pa talk for this afternoon, e dey tell we say person wey e get posh belle, e no dey gas plenty. I say person wey e get posh belle, e no dey gas plenty. Na Brother Malcolm for that side for Banga Bakundu, na e send we Big Pa talk for this afternoon. I dey turn back small time. Good afternoon, country people dem. As we talk for chapter 1, we go take wuna just now go na for that side for Bangangté for talk this wowo thing wey happen. Hole wey you see am so, na for there wey some 60-year-old man e go fall, e die. Yes, this man, as wey tori enter we ear, e comot, e come back for e house, e be wan go wash, e be don be for night. As wey e carry water for inside the compound so wuna dey see am wey we dey show wuna, e wan wash. Na for there wey one time mistake, we go talk say accident, e pass. The man fall enter for inside that hole. As wey e enter, wey e get around that kind of 20 meter deep, na im wey e dey so the man e die one time so for inside that hole. People dem for inside Bangangté sef sef for the quarter, dem too dey struggle for see as wey dem go fit for comot the die body. But na after 2 hours wey army rescue people dem comot Bafoussam, dem come for come see whether dem fit comot the die body. Number 1 day wey dem come, dem no be fit for comot that die body. Na only the number 2 day wey that man e don sleep for that water, na im wey dem last comot am. As wey we dey talk for wuna so, plenty people dey ask am, na which kind of style be that wey person go enter for inside hole, accident, only for yi for come comot for inside that hole na the next day, for seka say army rescue e no be dey for corner. This man, as wey we hear, na person wey e dey do small small business for inside place wey dem call am say Bangangté. Sotey now, people dem, as wey dem tell we, na palava for accident. E be don turn back for workplace, e wan wash, accident, e fall enter for that hole. As wey e fall, na so too e die. Only the number 2 day wey dem comot e die body, after wey army rescue people dem sef sef for Bafoussam, dem comot come late, so dem no be fit for comot die body the same day, and for seka too say rain e be fall plenty. So na number 2 day wey dem last comot the man e die body for that side so for Bangangté. We go left chapter for that man, we take wuna go for place wey dem dey call am just now say Kumba, chapter for Northwest Southwest. As wey wuna dey see am just now, we enter for number 1 image. We enter for number 1 image for this chapter for sabi say inside place wey dem call am say Kumba, country people dem, market for Kumba, Oga SDO, the person wey dem dey call am say ngomna delegate, dem dey call yi Victor Nkelengo, na yi start Operation Lock Business Place for inside big market for Kumba. This one na for Monday wey e start am, as wey you dey see am, dem dey put for lock and dem put paper for dey. Kumba City Council, na dem sef sef dem lock am. Plenty business people dem place for inside place wey dem dey call am say Kumba Market, na yi wey e dey so dem don block block business people dem place. Sabi say Oga Ngomna Delegate Victor Nkelengo, e talk say business people dem, dem no get for put politic when dem dey make business. Say dem no sabi why wey dem dey lock dem business place wey e no concern dem, thing wey e dey happen. So we dey hear just now palava say 25,000, 25,000 dem go pay before dem open dem business place for place wey dem call am say Kumba. So market for Kumba just now, na the big market sef sef that, no nothing. Even one eye business man, e no so so turn back today for say dem wan go sell. Sabi say Kumba Market, e get more than 50 store dem, more than 50 business place dem. So if dem get for lock all man, na yi e mean say plenty people dem, dem go be for that market wey no dey. So 25K, 25K, na yi wey dem get for pay before dem open the market. But sabi say even as wey Oga Ngomna Delegate e kam lock, people dem, dem never so so show like say dem go open dem business place. Seka palava for thing wey dem say lockdown wey all man e dey fear e hate. Sabi say na business people dem dey for middle. Ngomna e dey for front, the other people dem dey for back, business man e dey for middle. Wusai e go go? Na for say make e tanap or na for say make e go? Na for go for before or na for come for back? No man e no sabi wetin wey e fit for talk. So condition for inside Kumba big market, as wey wuna see am so for that image. Now sabi say after Ngomna Delegate, SDO sef sef for Kumba today, e be dey waka na for road. Yes, SDO Ntu Ndong Chamberlain and Ngomna Delegate, na dem two dem join hand today. As wey I dey talk so now so for that side for Kumba, dem two dem don waka lock, whether na bar o, na bank o, na different business place o, any place. Ntu Ndong Chamberlain be dey dey, yi na Oga Victor Nkelengo, na only dem dem dey for outside. All business place dem, dem don lock, and SDO too, e don put yi own seal. Yes, e don write yi own thing. This one na SDO lock am, no be na government delegate again. Na SDO too, e don lock am. SDO don talk say e no fit shidon for inside Kumba. Business people dem, dem no dey gree open dem business place. Even one dem wey dem dey make tingini tingini palava, no one e no gree open. So na SDO sef sef, e don comot for outside today. E too, e don put yi own seal. E don talk for dey say wetin? Say SDO na e lock this one. So no be na Kumba City Council again. So SDO and governor delegate this morning time or this afternoon, as wey we dey talk, dem don waka door door, door door. Dem too, dem don lock business people dem, and dem don talk say if dem no open, na so dem go so so continue for lock business people dem. Sabi say Kumba, as wey we dey talk, all man e dey fear. Confusion na for say make e go for before, make e go for back, make e go for right, make e go for left. No man e no sabi anything, wuside e get for go. Now, sabi say even all the palava for locking, we be try for look Kumba. Big market, place e dey empty. Yes, place e empty. E just dey like say people dem no dey for inside Kumba again. As wey you dey see am, business don die all. I say all, all for Kumba. Kumba wey dem dey ever call am say na place wey e dey give chop for Southwest. But now so na the Kumba that, as wey wuna dey see am. Business people dem no even show their head na show am. Even as wey dem dey lock dem business place, dem say that one for dem, than for say dem shidon for dey say dem come burn dem business place, better dem shidon for side dem dey safe. Even road dem sef empty. Na you wey you get heart wey you fit waka for road. But the road dem for Kumba, all place quiet, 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 quiet. You dey even hear as wey bird dem sef sef dem dey make noise. So town for Kumba, as wey wuna dey see am so, place e quiet, time no dey. Since we dey for inside the palava for Northwest Southwest, for place wey dem dey call am say Kumbo, na for Northwest wey e dey so. As wey wuna go see am for that photo, na bomb that or na grenade, as wey dem dey call am for quick quick man, wey uniform people dem sef sef dem go dig am comot am wey dem don put am, wey dem dey waka. So that one na thing wey dem dig am for road. No be na uniform people dem, even as wey another people dem dey try for talk say na uniform people dem dey dig am cover am for set trap. But we hear say na uniform people dem sef sef dey dig am, dey meet up am for road as wey dem dey make dem normal waka. Na thing wey if dem for waka on top, e for make gbaa, you understand? So as wey we dey talk for here, uniform people dem too for that side for Kumbo for Northwest, their eye dey shine. Na so una see am so, una see am no? Na thing wey dem be don put am like a trap, according to wetin wey we hear. Whether na who dey do or wetin no dey happen, that one na uniform people dem sef sef we see am wey dem dey strive for comot am for outside. After wey e dey so, dem don see am wey dey put am for dem like trap for that side so for Kumbo. So the palava e dey go now na different different level. No be na only palava for tu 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 ta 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 ta. E don be na one too wey dem don start use now na bomb. Man e go rest, man e go rest. Palava for wait. Since we dey for the chapter, sabi say Kamasesh, SNGC and even another small tori organization for that side so for inside Buea, na the book that dem don sign am. Atsa yi name dey dey, Kum Leona dey dey, Reverend Fobang yi name sef sef e dey dey. So all dem, Reverend Gennadine, na so dem call am, yes. All dem, their name dey dey. Dem dey cry na say make dem left some tori ngondere wey dem catch yi for tori house for Bonakanda. That girl yi name na Merina Mundo. E be dey work. And according to the book wey we see am for we before, Kamasesh, SNGC and the other people dem, dem dey talk say na people dem dem be don dey talk say make people dem no talk say make people dem go back for school, all that kind of thing dem. So dem dey suspend and suspend just now some particular people dem. So dem too, dem don join up for talk say e dey so make dem left that ngondere wey e be dey do yi work na only for do am. We go left chapter for Northwest Southwest. We take una now so enter for inside Douala here. House wey una dey see am so na for Lock Mop. This family, I say this family, you see mami dey cry so, mami dey cry na for sika say thing wey dey happen for yi, e don pass yi. Dem get some dem pikin wey don die. That photo wey you dey see am so for back mami, small time we go show una the photo in the proper. Una go see the photo fine fine. Mami dey cry so for sika say hospital, General Hospital, according to tori wey we hear for Douala here, this man e don die. Dem dey deny say make dem no take dem die body. Normal normal na yes, tomorrow Friday dem get for comot the die body. Dem say hospital dey talk say make dem pay dem remaining money wey e get for pay before dem comot die body. And dem talk say hospital be ask dem 850,000. Dem don pay 500,000. Now the remaining money wey dem never pay am, General Hospital for Douala don deny say if dem no pay that money, dem no go comot the die body. Dem dey try for talk say dem be make scan for the man yi skin time wey dem bring am wey e be don go conscious, wey e no be dey live again. That man e die left three pikin dem for back. As una dey see am, the pikin dem na the pikin that wey the man e die left dem for back. But we dey talk just now say make minister for sick people dem, Malaouda Doctor, make yi sef sef e try for look inside the palava. Dem dey deny for left die body for sika say the people dem dey owe money. Dem don even pay sotey 500,000 inside the 850,000. Now tomorrow na yi wey dem get for comot that die body. We dey hear say hospital e don deny say make dem no comot the die body. So whether na how e dey o, we go so so continue for make investigate on top the palava. But make minister sef sef for sick people dem e try for put eye on top the palava for sabi the true true thing under this arraignment, as wey family dem too dey beg na beg say make minister e put mop on top the chapter. 850,000 wey dem ask am, dem say dem don pay 500. Day for comot die body na tomorrow, but dem no sure for sika say hospital dey ask all money. Yes, all money for that side. We left that chapter for die body for inside Douala here. We talk palava dem for lawyer. Sabi say lawyer people dem sef sef, dem be dey serious ndongamen for Yaoundé. E be dey na for Wednesday. Yes, lawyer people dem wey dey put dem all, Bar Council as wey dem call am. Even Jean de Dieu Momo and people dem for SED as wey dem dey call am. Even people dem sef sef for Ketu Public Security, all dem, dem be dey for this serious ndongamen wey e be happen. This ndongamen e be dey na for say make dem try for see as wey lawyer people dem go stop that their strike wey dem talk say dem wan start from number 20. Jean de Dieu Momo sign, Minister delegate inside Ministry for Justice, e sign book. Even head boy sef sef for lawyer people dem for Bar Association, na barrister no, Big Man Party, e too e talk say e dey so as wey the thing dey happen, dem dey wait. As wey governor don sign say dem go see as wey dem fit see things dem, make thing dey change, dem dey wait sotey when governor too e start do that thing, e show good faith, na that time wey dem go check whether dem go deny the strike or dem no go deny the strike. But just now, we sef sef, me I no fit talk say dem don talk say dem no go strike again. Me I no fit talk so. Me I no be lawyer man. But dem don talk say dem go shidon dey wait. Now na number how many day? If you look am, today na number 5. Dem dey plan am for number 16 and 20. So dem dey wait. Dem don give time for governor, say make governor try for look all thing wey dem don talk am. If dem do all that thing dem before that 16, maybe the mop e go change. But if dem no do am, fine. We hear say SET and Public Security and even people dem for that side, dem get for call dem for try for see as wey dem go talk on top the palava. So we dey so so wait for hear wetin wey dey happen for the lawyer people dem. Sabi say dem be don promise say dem go take small rest, 16 to 20 day inside this moon, for sika palava say dem dey look dem like say dem no be people dem inside country. So na for sika why that wey dem don deny say that one e must to end for inside country, as wey the lawyer people dem sef sef dem don talk am. Sabi sef say as wey lawyer people dem dey plan for say number 16, 20 day dem go go for small rest, dem no go enter for court. For Douala here, we be get lawyer people dem, we be get civil society, we be get even people dem sef sef for inside the party dem, wey all dem, dem be shidon, dem say dem dey strong for back lawyer dem back, say the kana waka wey lawyer dem sef sef dem don decide for do am na better thing. Like Barrister Alice Nkom, e sef sef e talk say thing wey lawyer people dem dey suffer no be na thing wey dem get for shidon quiet. Na so too Mama Kawala, e too e talk say lawyer people dem, dem don take na the better better road for say make dem try for see say make thing dey change, say dem don over suffer. So all the people dem, serious ndongamen with the tori people dem yesterday, dem try for talk say e dey so dem go tanap strong strong for back lawyer people dem, so that make wetin no happen, make dem tanap pan. And dem don talk say palava for Professor Maurice Kamto wey court case e dey tomorrow, dem say make dem make am make e be na public own. Na im mean say make people dem, dem fit enter for inside so that dem go hear, and dem go hear all the commandia wey e go comot for that court case wey e go happen with Professor Maurice Kamto tomorrow. But dem don talk, dem dey strong strong for back lawyer people dem on top this their palava wey dem say dem go shidon, dem no go go court for 16 and 20 day, number 16 and 20 day dem inside this very moon wey we dey for inside. Sabi say tomorrow Professor Maurice Kamto sef sef go dey for court. Dem dey talk say dem go dey strong strong too for back that court case, and dem dey want am say anything wey dem wan talk am, make e dey for before public, no be na thing wey dem go dey hide am for back. So e go surely hot for Yaoundé side dey tomorrow when Professor Maurice Kamto sef sef e get for go for court for go hear e own judgment for inside military people dem court. We left chapter for that one. We go take wuna just now, we go for that side for Misau. As wuna sabi, bridge e don cut. The people dem only use dem eye for see as wey bridge dey. Ma Célestine Ketcha Courtès, Minister for Housing and Urban Development sef sef e be dey dey for try for see wetin wey dey happen. As wey reach dey, e see the small conshoot wey dem don open am so that people dem for Maroua 1 dem fit join Maroua 2. Sabi say that bridge wey e cut for Misau, e be na bridge wey e dey so e be dey helep four different quarter dem for enter for inside town, and the bridge e worry place. Ma Célestine Ketcha Courtès e don talk say Nkunkuma e don give money, and for now that small bridge wey dem don, wuna first see am, na im wey go helep like conshoot so that make people dem dey continue for do their work. Say by the year wey e go finish, maybe dem go don finish this other bridge wey e don broke for that side so for Misau. For now, this other small conshoot bridge wey dem don open am for Misinglu, na im wey e go dey helep make people dem cross go for town for that side so for inside Maroua town. Sabi sef say money wey dem pay for that bridge na 1.5 million wey dem go take fix am. Ma Célestine Ketcha Courtès e no be end na only for Misau, e be go too for other side wey their own bridge too e don cut for go see as wey the population dem dey live. And e don talk Nkunkuma e dey prepare for see say make thing dem dey happen small in the better better for this population dem for Far North. Last chapter before we comot, we take wuna talk small diplomacy. We go enter just now for inside Buea, wey Ibrahim Mohamed Bashi, na yi name that, na yi be the new head boy for Nigeria people dem for inside Northwest and Southwest. Yes, na yi that. Ibrahim Mohamed Bashi, na yi be the new head boy. E mean say na yi be big man, big man for Nigeria, head boy for Nigeria. Na yi go dey look like Buhari, na yi be Buhari yi eye inside Cameroon. So na for governor yi office be that for inside Southwest, for Buea, wey dey give the authorize say now so we don sabi say na you, you go be Buhari yi eye inside Northwest and Southwest. So na for seka why that wey governor sef sef e talk say make e come, e come work kampe. And sabi say kombi with Cameroon and Nigeria, no be na today wey e start. E don tey between Nkunkuma and even man wey wuna see am so for photo. So new big man for Nigeria people dem for Northwest, Southwest, wey dem dey call yi Ibrahim Mohamed Bashi, e don talk, e no go come change wetin wey yi person wey be dey here e be don do am. E say e go continue for start for side wey that man e leave am for back. So e don talk say e don come for come work and say e go make am make the two country dey so so get dem kombi kombi the way e be don ever be, say no nothing no go happen so far as wey all man e dey respect commandia for inside e own side. So na the new head boy that for Nigeria people dem for inside Northwest and Southwest. Dem dey call yi His Excellency Ibrahim Mohamed Bashi, wey e be na the new Nigerian Consul General for Northwest and Southwest. Na tori dem that for this afternoon, country people dem. Newspaper e dey for we before. Inside the Guardian Post wey dey for outside today, dem tell we justice head boy and even head boy for Ketu, dem don call head boy for lawyer people dem wey dem call am say bar, make dem come sidon talk on top this their palava wey dey say dem no go go work again. Inside the Guardian Post too, you go read tori as wey plenty tori people dem for that side so for inside Buea just now, dem don provoke for seka say dem don thief some tori ngondere wey dem call yi say Merina Mundo for that side so for inside Buea. This ngondere e be dey work na for tori house wey dem call am Radio Bonakanda. Inside the same Guardian Post, dem dey tell we as wey ngomna too e don so so continue for see as wey e go helep people dem for Northwest and Southwest and even people dem for Far North. Seka palava wey Prime Minister sef sef, Chief Dr. Joseph Dion Ngute, e sign some book on top palava for tax. Plenty other tori dem, you fit read am inside the Guardian Post wey e dey outside. Eden newspaper na another one wey we look for inside dey this afternoon, country people dem. Eden newspaper, wetin dey for before Eden newspaper wey dey outside this afternoon? Make all we, we put eye on top Eden newspaper wey e dey outside so, country people dem. For Eden newspaper, sabi sef say all people dem, dem get dem own chapter, dem own end wey dem don look as wey tori e dey pass for inside we country. Eden newspaper, wetin dey inside the Eden newspaper? Make we take wuna enter for different one wey e dey for outside today, country people dem. We take wuna enter for the Post Weekender. The Post Weekender, dem dey talk for we say wetin? 2019-2020 school wey e turn back for Northwest and Southwest. Dem tell we say na tori for people dem, dem no come school, gun too wey hala, even palava say dem dey manipulate people dem head. Na yi wey the Post Weekender e talk am on top the palava for turn back for school. Na so too Prime Minister sef sef, head for ngomna, e don talk say business people dem for inside that side so for Northwest, Southwest, dem no go overshow dem pepper for seka palava for tax and even people dem for Far North. You go read tori too wey e concern who? SDO sef sef, wey e too e don talk on top people dem wey dey so dem no want am say make people dem, make town e go for before. Plenty other tori dem, you fit read am for the Post Weekender. We get the Voice newspaper too wey dey outside. Inside the Voice newspaper, dem talk for we say six people dem don sleep straight, plenty house dem, dem don burn. Na so too Catholic father dem, father dem for Catholic Church too, four e don lost. Na for wuside the one e happen? The Voice newspaper e get that answer. Palava too, gun, popcorn wey dey hala careless careless as wey e dey so chapter for lockdown e dey happen for Northwest. Na so too plenty school dem sef sef dem too so start as wey dem dey tell we on top the same chapter for gun wey dey hala. Inside the same Voice newspaper, you go read tori, all other tori dem wey the Voice newspaper wey dey outside e don carry am for yi skin. We go take wuna just now, we enter. We dey sorry say we no fit for get Eden newspaper for this afternoon, but we get case for person wey don lost. Na this woman, mami, wey dem call yi say Sanjong Jane Blondine. Sanjong Jane Blondine. Dem say mami, e get 65 years, and mami, e comot for house on number 28 day inside number 4 moon for 2009, according to wetin we see am. And mami comot, time wey mami be comot for her house, na for the house for side wey e be dey shidon. Dem say mami, e be comot na with some wrapper kaba for yi skin, wey e get wrapper kaba, and e be comot with bag, some red bag for yi skin. Mami, e get small small problem dem, so dem dey beg just now, any man wey e don see this mami by mistake for any side, any corner for Douala, you fit call am, or any other place for inside country, call that number wey you dey see am for before tele: 676 695 386, 675 415 830. Madame Sanjon Jean Blondine, âgée de 65 ans, disparue depuis le dimanche 28 mai 2019, a quitté la domicile familial dans la nuit, vêtue d'une pagne vert citron et d'une sac à main de couleur rouge. Elle souffre de dépression. Bien vouloir appeler les numéros que vous voyez sur l'écran: 676 695 386, 675 415 830. Na the tori dem that for this afternoon, country people dem. Sabi say today na Thursday, we go meet up for some time for last one for inside the week. We wan say happy born day for you, Brian Bawak, wey dey shidon for that side so for Damas. Happy born day, you get another born day this today. Thank you plenty, Innocent Abega. Thank you too, Ledu. Thank you plenty, Malice. Nadine, I thank you too plenty. Na sotey for tomorrow for some time. Wuna hold am tight for outside.